Aduh, tenggorokanku gatal. Wah, kamu sakit tenggorokan ya, Nak? Ayo minum madu dulu biar cepat sembuh. Aku bantu tenggorokan jadi lebih nyaman. Madu bantu lapisi tenggorokan jadi nggak terlalu gatal. Sekarang tenggorokanku lebih enak. Kalau batuk, madu bisa bantu. Tapi ingat, madu itu untuk anak di atas 1 tahun ya.